Sa bula vinaka na turaga kei na marama, da veikidavaki tiko ena dua na macawa vou ena noda sala ni kakaburaki qo, ena vatavata, na noda vatavata, eda na veitomani tiko kina me yacova na 2 na kaloko na gauna e Viti, ena 7 na kaloko na gauna e San Francisco. Da vakayadra tiko yani, da vakayadra tiko, da veikidavaki vei kemuni na wekada na sa duavata tiko mai, sema tiko mai, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai. Vinaka vakalevu na siga edaidai, e tekivu na cakacaka, tekivu na vuli vei ira na lalai. Da vakavinavinaka tiko kina ena mataka nikua ni rawa ni sa tekivu na noda veiqaravi ena siga Tusiti na gauna e Viti, e siga Moniti na gauna e San Francisco. Da vakavinavinaka tiko vei kemuni na veitosoyaki e gaunisala, daumaka na draki, vaka kina vei kemuni na gonedau, sa malumu na matanicagi e bula toka ena macawa sa oti. Eda na qai rogoca vata kei na itukutuku ena noda vanua na draki, na itukutuku ni qito ena 12 na kaloko ena noda gauna e Viti. Vaka kina mai San Francisco, eda na qai vakarorogo kina ena 5 na kaloko ena irogo ena noda vanua ko Viti kei vuravura. Da vakayadra tiko mada yani ena siga edaidai, siga levu toka na vanua, viavia rugurugua na lomalagi. Ia e daumaka tu na draki, draki mamaca ena noda vanua. Eda vakavinavinaka tiko kina ni rawa ni da mai veisemati ena sala ni kakaburaki oqo, na noda vatavata. Ni yadra na wekada ni sa qai duavata mai kei keda ka sema tiko mai ena noda sala ni kakaburaki oqo ena mataka edaidai. Sere tarava eratou a lagata na matailawalawa mai Nasova, eratou na ovisa ena noda vanua. Sa kua so na veicavilaki. Sa kua so, sa kua so, i nei Isale, sa kua so na veicavilaki. Bogi koya, bogi koya, Ia sa moce ni sa la sa kua so na veicavilaki vakamataka ni sa qai sivi toka oqo na 11 ena 10 na miniti. Cola vina, mo rau kalougata. Sa lako tiko mai na itukutuku oqo mai vei M Tuvou Saturu, cola vina, kei Ratu Etika Balei na Matau. Nuitaka ni sa donu ya. Ni yadra vinaka, ni kalougata, vinaka vakalevu na qaravi itavi, vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda iwase ni gauna oqo. Da rogoca mada na sere oqo, ratou a qai vakavou ena mata ilawalawa ni ovisa, sere makawa sara ratou lagata beka na Viti na Wai. E rorogo mai na walesi ena bogi na waqa ni sa waqa soko sese nei Jeke Morisi, ta mai Levuka, sa yali tu nikua. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Taoki lagi ni sauvanua. Na isuka ni meke au sa duguca. Lawa ni meke me sa suka. Na lawa ni meke me sa suka. Isuka ni meke au sa duguca. Da vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sa duavata tiko mai ena veivanua ni sema tiko mai kina ena sigalevu edaidai. E qai sivi toka oqo na 11 ena 20 na miniti, 12 na kaloko noda gauna ni rogo itukutuku. Bula vinaka Qora. Noa Seniloli, turaga ni Nukuloa mai Gau, sa laki tiko sara mai qo e Santa Rosa, San Francisco. Da vakabula tale tiko ga vei Mareca Lalagavesi, bula vinaka Mareca, kei kemuni na duavata tiko mai kei koya, kemuni na wekada na veiqaravi tiko ga i vale, sasamaki beka. Sa tekivu na vakasasaqa se sa voleka sara tiko na gauna ni vakasigalevu ena noda vanua e Viti. Ni bula vinaka na wekada ni duavata tiko mai Mua Katololo. Mua Katololo, cola vina, cola vina, Freddy Tafo'ou Peni. Bula vinaka. E dua na nomuni votavota ena sigalevu edaidai me ivakalagau ni cakacaka kei na veitosoyaki, vei kemuni na tiko e gaunisala ni qaqarauni tiko e Suva, ena daumaka toka na draki. Rugurugua, ia e draki vinaka ni veitosoyaki, sega soti ni leqataki vakalevu na veika e baleti keda. Au a talanoataka tiko na nodra sere na dau vodo sitima e liu e Suva, era dau vakatikite, tiko na ilawalawa ra vakavodo sitima. Dau yacana tu ga na vodo sitima, era dau tala kako, era vakavodo kako. Ia e se bera kina na mataqali iyaya ni cakacaka sa tu nikua. Era dau lako yani, era talaca mai na iyaya mai waqa, ka ra vakavodoka yani, sa qai lako na waqa. E dua na waqa dau mai vakavodo suka tiko ena noda vanua, tekivu mai Lautoka, gole vaka i Vunitivi, mai Rakiraki, ka gole sara ki Malau. Laki vakavodo na suka mai kea, lesu mai ki Suva, mai vakavodo tale so na kako ra sobu o ira na dau vodo sitima e Suva. Sa qai dau nadaku na waqa qo, na waqa boro loaloa, damudamu na batibatina e cake, na waqa na Rona. Qo na kena italanoa vei iratou na voqa kei Turaki, eratou sa vakavouya na kena ilagalaga e dua na mata ilawalawa oqo ena ilakolako ni sere, ni lakolako ni waqa. O ratou na ilawalawa nei Balekoroi kei Tumudu, eratou sa qai vakavouya na nodratou sere qo, na Voqa kei Turaki, sa mua i muri na Rona. Soqo bula. Volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou tana ka 17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia na vu ni yaqo, io na, o Coca kei iratou na Rosi Lo na Black Rose ena sigalevu edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Fredi Tafuou Peni, vakabula tiko mai, sa vakabula lesu tiko yani qo. Finau Vulaca, ni bula vinaka, ni bula vinaka na marama. O Qora, Noa Seniloli mai Santa Rosa. Nanumi tale tiko ga me qai bau votai vei Fane Seniloli. Fane Seniloli, Simi Rokosivi, bula sia, bula sia, rogorogo sia, rogorogo sira na sere. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na Moli e Labasa, kei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai na Vualiku. Ni au bula sia, ni au bula re. Nuitaki ni toso vinaka tiko na cakacaka ena sigalevu edaidai. Ni da sema tiko mai ki na noda vatavata kei au. Ena Radio Bula Duavata e San Francisco me kauti keda vata mai. Na sere tarava o ni votai tiko kina na wekada, o ni sa qai duavata sara ga mai qo, ni sa vakavoleka tiko mai na gauna ni rogo itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ni draki. Marika Gata, e dua na sere makawa ka se lagata na cauravou oqo mai na koro ni Kalou mai Cautata. Saleman, Sheikh Saleman. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda taucoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Eda sa waraka tiko ga qo na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Ena 12 na kaloko ena sigalevu, ena gauna e Viti, na noda gauna qo e Santa Rosa, ena 5 na kaloko. Na qai rogoci kina na itukutuku ena noda vanua. Vakabula tiko yani vei Laitia Tamai Beka. O koya na turaga qo e maqosa toka o koya. Dau vosa tu ga mai vakavalagi, the best thing about the game. Au sega ni kila na game cava. Ia sa koya mada ga eda sa vakavinavinaka. Bula vinaka mai Kului, Viti. Era vakanuinui vinaka tu ga yani qo e San Rafael. Ka ra duavata tiko mai kina ena sigalevu edaidai o Noa Seniloli. E vakalesuya tiko ga mai dua na itukutuku. Keirau sa rogoci kemuni vakavinaka tiko. Matata sara ga. Me lacu ga, me lacu ga. Aule, caoni. O Lucy B Tanoa, bula vinaka, Koicalevu. Keirau sere tiko yani qo e Santa Rosa. E toka ga qo e yasada. Dua na turaga qo e qai tukuna tiko mai vaqo. E vosa tu ga mai o koya ena kena itukutuku ni matata ga mai. Tukuna pa! Totoka na sere. Ilai MT Mate. Kemuni na wekada na duavata tiko mai na vualiku ni noda vanua e Viti. Era vakarorogo tiko mai ena Parataisi Vuni. E vuqa na wekada era sema tiko mai kina ena sigalevu edaidai, eda vakavinavinaka tiko i Kanidrodro. Bula vinaka kei iratou na nomuni lawalawa. Kainaki ni Torika, bula, bula kemuni. Bula vinaka. E nuitaki ni daumaka tiko na draki mai yasana qori. Qo mai na yatu Kuka. Na Cook Islands, e kainaki mai kina makare sese tiko mai na Radio Bula Duavata. E kauti keda vata mai i San Francisco ena sigalevu edaidai. Da rogoca e dua na sere qo me na kauti keda tiko yani ki na gauna ni rogo itukutuku. Na draki, o Alumita Ravono, bula vinaka. Bula vinaka. Vakabula tiko ga yani qo i Cunningham, e Suva, mai Sacramento. Era daumaka tiko mai na draki ena gauna qo, e kaya tiko mai o Torika, mai na Cook Islands. Na domo ni kakaburaki e makare vinaka tiko yani, matata tiko yani vei ira ena siga Moniti. Ia sa siga Tusiti ena noda vanua i Viti, siga Moniti mai yasana qori. Vaka kina vei kemuni na duavata tiko mai San Francisco, mai Santa Rosa, San Rafael, vata kei Alumita Ravono, e Cunningham e Suva. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, da na qai rogo itukutuku ena 12 na kaloko ena gauna i Viti. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. O cei me da vakanuinui vua, me rawa na vosa vakayawa, me isau ua ki na dua vaa, me noda kecekece sara, na vanua, na lotu, na maaniku, alanoa se ucu mai duru, me vakasesera na vuku, bikai keda na agi ni vuku, vakaloloma era na luvena, ni wara ni dei me ra vawakana, oso ni bula e veisau. solia qoma, me da tudei noda sasaga, me rawa na bula rawa vakavinaka. Vuraki na meca me da yavala, tauvi ilomani me da duavata. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. Ni bula vinaka. Oqo na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Tauri rawa e nanoa e Suva na itukutuku bibi ni rarawa ni sa qai takali e dua na wekada, veiqaravi vakadede sara, veiqaravi vakalevu ena vuli ni iTaukei kei na vuli raraba ena noda vanua, ni sa mai yali o Doctor Tupeni Baba. Vakadeitaka mai na itukutuku oqo na iliuliu ni Fiji Labour Party, o Mahendra Chaudhry, ka vakaraitaka mai kina na nona lolosi kei na nodra rarawa na nona itokani na nona takali na wekada oqo o Tupeni Baba. O Tupeni Baba e a bau dua vei ira na tauyavutaka na Fiji Labour Party kei vuniwai Bavadra ena gauna a se qai tekivu kina. A bau lewe tale tu ga ni matanitu kei na Bose Yaco ena gauna a mai vuaviritaki kina na matanitu nei vuniwai Bavadra vei Sitiveni Rabuka, na Prime Minister e Viti edaidai. E vakaraitaki mai ni a bau dua tale ga o Tupeni Baba ka tauyavutaka na isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA, ka se tiko ena gauna oqo, era sa bau toka kina e vica na noda mata ena palimedi. Era vakaraitaka mai eso era kauwai ena cakacaka ni vakacoko ena noda vanua ni sa sagai tiko oqo me tara e dua na itikotiko ni vakacoko me ra vakacokotaki kina na sa vakaleqai ena waigaga ni veivakamatenitaki. E lako tiko mai na itukutuku oqo mai na matabose ka ra lewena na iliuliu ni veimatalotu vaKarisito ena noda vanua, ena Fiji Council of Churches ena noda vanua, ka vakaraitaka mai kina na dau ni veiqaravi e tiko ena gauna oqo kei ira na lewena ni sa tiko na kauwai me baleta na waigaga kei na vakacaca sa yaco tiko oqo ena kedra maliwa, vakabibi na itabagone. Sa nanumi me sa tara e dua na itikotiko ni vakacoko vei ira era sa vakaleqai ena waigaga ni veivakamatenitaki me rawa ni veivuke. E toso tiko ga na kauwai e baleta na waigaga ni veivakamatenitaki kei na kena sa vakayagataki sara vakalevu ena noda vanua. E vakaraitaki mai ni sa na dodonu me na toso vinaka sara na cakacaka ni tei raisi ena noda vanua, ni a sa mai dola tale e dua na iqaqi ni raisi mai Nailaga mai Ba ena mua ni macawa. Oqo me baleti ira na dau tei raisi mai na mua i ra ni noda vanua. E kaya na chairman ni Fiji Rice Limited, o Raj Sharma, ni sa na veivuke vakalevu sara vei ira na 500 na dau vakayagataki qele ena tei raisi, ena cakacaka ni kena qaqi na kakana oqo e vakayagataki vakalevu ena noda vanua, ka sa toso cake tiko ga na kedra iwiliwili na dau tei raisi ena noda vanua. E nuitaki ni na toso cake na ivakatagedegede ni nodra veiqaravi me tei vakalevu na raisi, me rawa ni da volia ga e Viti na veika eda tea, ka nuitaki ni rawa ni ra solesolevaki kina eso era se qai tekivu tei raisi vakadua. Mai Vanua Levu era sa tiko eso, mai Wailevu, e Yalava, ena Vakasobu, ena veivanua eso ena yasana vakaturaga o Macuata, ka ra dau tei raisi, ka itukutuku marautaki vei ira na kena sa dola oqo mai Nailaga mai Ba e dua na iqaqi vou ni raisi ena noda vanua. Ki vanua tani. E vakaraitaka mai ni sa toso tiko na veivaqaqai me baleta na nona sagai me labati na peresitedi vakacegu mai Mereke o Donald J. Trump ena macawa sa oti ena nona tiko mai Pennsylvania, ka lauvana kina na turaga oqo. Ia e mani sega ni vakaleqai kina na nona bula, e lauvana ga na daligana. Kainaki ni sa laki qaravi e valenibula, a daumaka tale toka na kena ituvaki, sa toso tiko ga na veivaqaqai me ra vakasaqarai me ra kune o ira era saga me ra vakamatea na turaga oqo, baleta ni tu tale tiko ga ena veidigidigi levu ni tutu vakaperesitedi mai Mereke ena vula o Noveba ni yabaki oqo. Eso era tiko ena soqoni vakapolitiki ka vakayacori mai Pennsylvania ka laki vosa kina o Donald Trump. Era mavoa eso ka vakaraitaki mai ni ra sa cakacaka tiko kina na tabacakacaka ni veivaqaqai ni ovisa, kei na Federal Bureau of Investigation, na FBI, mai Mereke. E kauwai tiko na matanitu o Taiwan ena levu ni vakatovotovo e wasawasa e vakayacori tiko vei ira na manua ni vala ni China, ka ra vakayagataka tiko na wasawasa donui Taiwan. Eda kila na veimecaki makawa e tiko mai China vata kei Taiwan, ka sa kauwai tiko kina o Taiwan ena levu ni vakatovotovo sa baci cakava toka oqo o China ena cakacaka ni veivakarerei beka ga vakaivalu ka mai Beijing, ka nanumi ni ra sa vakavolivolita tiko kina na yanuyanu mai Taiwan na waqa ni valu kei na manua ni China ena nodra vakatovotovo. Sa tiko na kauwai era vakaraitaka mai, oqo e sega ni vakatovotovo wale ga, e sasaga sara ga me ra vakaveivakarerei ena nodra veitosoyaki tiko na waqa kei na manua ena wasawasa mai Taiwan. E tukutuku ni qito. Sa vakayacori tiko oqo na ituvatuva ni quarter final ena Deans vei ira na veikoronivuli torocake na noda vanua. Mai na Tokalau, na iwasewase na Tokalau, e rau sa cabe cake mai kina e rua na koronivuli, o Ratu Kadavulevu mai Delainakaikai, kei na vuli ni turaga mai Nukuvuto, me rau na veidresu qanibulu, se qai dua ga vei rau ena lako cake mai ki na quarter final. Oya na iwasewase na Tokalau, QVS kei RKS, ena iwasewase i Suva, na Southern Division, e sa cabe cake mai kina na timi veivakurabuitaki duadua, na timi ni Mahatma Gandhi High School. Eratou sa na laki vala vata kei na timi ni Nasinu Secondary. Oqo tale ga e dua na veidresu qanibulu vinaka. Eda sega ni nanuma ni rawa ni yacova na koronivuli oqo mai na Mahatma Gandhi, baleta ni levu ga vei ira era cauravou, era gone yalewa ni Idia. Ia, sa vakacakacakai koya tiko mai na koronivuli oqo ena nodra sotasota ena Coca-Cola, ka sa rawa koula tale tiko ga kina. Mai vanua tani, mai Parisi, mai Varanise, e vakarogoi mai kina ni ratou sa vakavakarau vinaka toka. Sa ia tiko na tuletule buka na timi lewe vitu ni Viti kei na nodratou dauveivakatavulici o Osea Kolinisau ena sotasota ni Olympic Games mai Varanise. Kaya o Kolinisau ni eratou sa kila vakavinaka tiko na itavi eratou na laki qarava ena macawa oqo. Ena tekivu na sotasota ena lewe vitu ni Olympics ena macawa oqo, na ika-25 ni siga, ka me rau na sota kina kei na timi ni Uruguay, na timi ni Mereke, na US Eagles, vata kei iratou na itaukei ni rara na timi ni Varanise. Sa matata yani ya, sa na qai tuvai na ituvatuva ni quarter final, na semi final kei na final, ka nuitaki ni na tiko kina na timi ni Viti ena iotioti ni rua na timi, me rau qai veidresu qanibulutaka na metali koula mai Varanise. E nuitaki tiko ni ratou na lesu mai na noda cauravou ena qaqa. Na itukutuku ni draki era vakaraitaka na kenadau ena tabana ni draki mai Nadi ni sa malumu sobu na cagi, ka mudreva toka na noda veibaravi ena macawa sa oti kei na mua ni macawa. Ia sa via malumu sobu na draki, ka nanumi ni na vaka tiko kina na kena ituvaki. Ena so na gauna ena rugurugua na lomalagi, tauvaganua na uca ena Vua, Suva, Nausori, vata kei na veivanua volekata me yaco sara yani ki Korovou, mai Serua, vata kei na yasana o Namosi, mai Naitasiri, ka vaka kina ena Vualiku kei Tailevu, Naceva kei Bua, o Macuata kei Cakaudrove. Na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti rau sega ni galala, e tadravi rau tale tiko ga na cagi tokalau cevaceva, oka kina o Kadavu ena noda veiyatu yanuyanu. Veivanua tale eso, daumaka toka na draki, e liwa toka ga na tokalau cevaceva, ka seuseua e rawa ni voravora na wasawasa. Kemuni na turaga kei na marama, oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki, ena Radio Bula Duavata, San Francisco, kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Noise, noise. Isa, isa, ko ia. so noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauicoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E sa bula vinaka. Na solevu ni Fiji Day 2024 ena yabaki oqo, eratou na cicivaka tiko na isoqosoqo ni Ono Foundation USA. O Ono Kadavu. Eratou na cicivaka tiko na noda soqo ni vakananumi kei na solevu ni tu vakataki koya ena siga Vakarauwai na ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova, mai Sonoma County Fairgrounds, mai Santa Rosa, California. Na siga ni soqo era na tiko tale ga kina eso na bolabola, ka rawa ni o ni sauma ya 700 na dola. Dua na nomuni teveli, dua na nomuni bolabola e kea mo ni volivolitaki kina na stall. E sa rawa ni o ni na qai laki vakadeitaka ena sala ga ni veitaratara na Fiji Day USA ena email qo, na Fiji Day USA, na font lalai. Ena rawa ni o ni vakadeitaka kina na nomuni stall, na nomuni tikite kei na nomuni bolabola mo ni laki volivolitaki yani kina. Na FijiDayUSA@yahoo.com. Ni qai tukutuku yani kina mo ni vakadeitaka na veika e baleta na siga ni soqo vakauasivi, na nomuni stall kei na nomuni teveli, me bau dua rawa toka na kena totolo, na kena vinaka. Sa maka e leqa nomu bula. Sa maka mo sa qai soro mai. Luvemu ga ra mai vesuki au ena bula qo. Levu ga na nomu dau mateni. Ilavo sa sega ni yaga mai. Ra via kana tiko a luvemu, o laki gunu mai. O na veisali. O na veisali. Au na nuitaka tu mo veisau mada ga. Ka me cegu nona tagi na luvemu. Veiyakavi me tukana vata ga. Ka me cegu nona tauvune rarawa. Mo bau veisau. Veitalia nomu dau mateni. O na dau tiko tiko ga. Lasutaka. Sega ni ko vakasamataka. Mo bau veisau. Masuta na Kalou me bau rogoca. Nomu tagi kei na vutugu. Me bau vukea mada nomu bula. Mo bau veisau. O na veisali. O na veisali. Au na nuitaka tu mo veisau mada ga. Ka me cegu nodra Ko na veisaumi. Ko na veisaumi. Au na nuitaka tu mo veisau mada ga. Ka cecegu nodra tagi na luvegu. Veiyakavi me tukana vata ga. Ka me cegu nodra kaukule rarawa. Bau veisau. Ko na veisaumi. Na veisaumi. Na veisaumi. Na veisaumi. Ko na veisaumi. Ko na veisaumi. Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ladi yani na iloloma mai na idromudromu ni siga. Vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai. Baci tiko qo qora, au sa vakarau laki job. Vakarau lai cakacaka qai nanumi keirau toka mai kei Fane Seniloli. Ia, vinaka, kalougata na cakacaka, ni sa rairai vo toka qo e 22 veimama na miniti me 6 na kaloko e San Francisco, na noda gauna eke. Ka nuitaki ni e rairai yadra bogi na turaga qo ena vanua ena lai veiqaravi kina. Kalougata na cakacaka. Matanisiga Eliseva, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. O Laveti Baleisuva, malo, veiqaravi, Radio Bula Duavata. Sema yani e Wagga Wagga, e New South Wales, ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Eda na qai rogo itukutuku tale ena 1 na kaloko ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na sere tarava, na sere ni yaqona. Sere makawa qai vakavoui ga mai vei Daniel Ray Costello Junior. Sere ni yaqona. Daniel Ray Costello Junior. Sere lasa toka na sere ya. E vakamuria toka na vosa e cavuti kina. Isa, madu sa qai cola, sa qai buta na yaqona. Madu sa qai yadracia na levu ni dogadoga. E idudi tamusomia, e isomia na ledu cola. Oya na vakayatuyatu baleta na yaqona, o iko sega ni gunuva, e gunuvi iko na yaqona. A yawa sara na mataqali vakayatuyatu ya. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai, eda na qai rogo itukutuku tale ena 1 na kaloko. E dua na sere eratou kerea tiko mai na ilawalawa nei Fredi Narabe. E tukuni tiko ga mai na idromudromu ni siga. Vinaka vakalevu. Maraia Kaisuva, eratou vakabula tiko yani ena 350 Tuke Street, San Francisco. Vika Vilia, Losana Burua kei Mele Suiga, e nanumi ira tale tiko ga na wekana yani e Viti. Vinaka vakalevu na veinanumi mai, vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai ena veivanua ni duavata tiko mai kina. Ke sega na talevoni, sega ni rawa na mona livaliva meda veitaratara kina. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco. E semati keda, e kauti keda vata mai. Dua na sere me kauti keda yani ki na aua ni rogo itukutuku, ka da vakavinavinaka kina ni rawa ni da sema tiko kina ena siga levu edaidai. Vei kemuni na volivolitaki ena makete qo i Suva, au rogoca ni so era sa vakaraitaka tiko mai na nodra duavata kei na nodra sa dau sema tiko mai na noda iwase ni gauna qo. Eda na rogoca so na itukutuku ni veivoli, e muri eda na qai vakarorogo ki na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ena 6 na kaloko ena gauna i ke San Francisco, ena 1 na kaloko ena gauna mai Viti. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa, sa wacaba dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa iko dina ga. Au a rogoca na domomu ko Kaci. Sa iko dina ga. Ni sa domomu sara ga au rogoca. Sa iko dina ga. Domomu ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu e duna. Au dau gagadre tu ki na domo koya. Meu bau rogoca nomu kacivi au. Domomu wale ga. bau rogoca levu. Nomu kacivi au. Domomu wale ga. Memela ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu levuna. Domomu wale ga, domomu levuna. Jimmy Subai Das kei iratou na kalokalo cavu ni koro makawa e vaka vei au, sa vakavoui na sere oya, se na kena ivakatagi beka ga. Ena kila vinaka tiko na wekada, Iliesa Baravilala Tau, kevaka o vakarorogo tiko mai Natabua mai Lautoka. E vakavinavinaka ni rawa ni da veisemati tiko ena ivakatagi kei na sere, vei ira o ni a tuberi ira ena dua na gauna ka se rogoci tu edaidai. Bula vinaka Vili Nuku Junior, o bula vinaka mai California. Kei na keimami totoka na veiqaravi Siti, io, totoka tale ga na veinanumi Vili. Totoka tiko mai na noda veisemati. E tukuna tiko mai o koya qo ga i Viti. Oi, vinaka vakalevu. Nuitaki ni daumaka tiko na draki mai noda. Fredi Narabe, me ratou qai votai boto na ilawalawa era vakarorogo tiko mai Lomani Island Resort. Lomani Island Resort. E vaka kina o ratou na vakarorogo tiko mai na 350 Turk Street, San Francisco. Vika Vilia, Losana Burua, kei Mele Suiga, era nanumi tale ga kina na wekada mai Viti. Da veinanumi tiko yani, ko keimami nanumi kemuni tiko yani mai noda, ena noda vanua, kemuni na tiko mai na koro, so beka e tatavu tiko i matasawa, so e nunu, na wai tomutomu i Mutudela. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai na noda veisemati tiko, da waraka tale tiko na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura, ena 1 na kaloko ena sigalevu edaidai, e daumaka toka na draki. Sa viavia daumaka na draki, sa viavia malumu vakalailai na tokalau cevaceva, ka soli tiko na kena ivakaro ena macawa sa oti kei na mua ni macawa eda sa qai vakanadakuya. Da vakanuinui vinaka tiko ena cakacaka eda qarava, vei kemuni na vakatasosoko, se o ni siwa, se qoli, se cocoka, ni tiko e baravi, qo na kena siga, qo na kena gauna ena sigalevu edaidai, se ia rawa na tatavu, tavu rawa na dridri, na ka ga e rawa mai baravi. Eda vakavinavinaka ni da semati tiko kina ena sigalevu edaidai, ena dua na sere me kauti keda tiko yani ki na gauna ni rogo itukutuku ena noda vanua ko Viti, vata kei vuravura. Sere, e sere makawa eratou vakavouya na matailawalawa na Virikawakawa ni Ovisa. Ni vakarorogo me nomuni na duavata tiko mai, ni sema tiko mai ena sigalevu edaidai. Ni vakarorogo na lewe ni veiyasana, meu tei talanoataka mada, au via tukuna e dua na waqa, na waqa vakaloca, waqa vakaloca, sa kilai levu tu e Viti raraba, na nona soko sese na kalokalo ni wasa. Soko sese voli e wasawasa tani me tolu a macawa. Isa oi lei, oi lei, eda druka ni vosa na biau e loma ni wasa bula, e sega na rere se na yalo vakasuka. Vakananuma ko i au ni sa macala oti beka mai Ovalau. E kilai rawa ka ni rui levu nodratou ivakarau. E vakaloloma na delai vuravura, na maloi lelei e curu i wasabula, na ciri loloma na kusu ni ua ni cilava tu na vula, cilava tu na vula, sili sepusepu a babana ruarua, e rogo mai na sere mai na dreke na batua, sere ni waka vou mai Levuka sa yali tu nikua. Tutu na yakavi ni cagi viriviri, e vakaloloma na veiyasai Viti. Soko sese voli na waqaqa moni nei Tieke Morisi, Tieke Morisi. A na cala beka ena lawa ni Marini, e mai Bokoci a kena sitivi kiti. Na ivola ni soko ni noda wasa tani ena koloni o Viti. Ini noqu sere na isolei gonei, dou sa moce, dou vakamocemoce. E sega na lotu, a lotu mai Viti me ratou bula e vei, ratou bula e vei. Mai loloma levu ki na maloi lelei, dou sa moce, dou vakamocemoce. Eda sota bula tale mai Viti e bula. Ni sa bula vinaka. E a vakadeitaki mai ena siga e nanoa ni sa qai mai takali na bula nei Doctor Tupeni Baba, ka sa yali kina ena noda vanua e dua na inuinui ena bula raraba, na bula vakapolitiki ni veiliutaki kei na bula vakavuli. E vakadeitaka mai na itukutuku oqo na iliuliu ni Fiji Labour Party, o Mahendra Chaudhry, ka kaya ni sa mai yali na wekada oqo, ka vakaraitaka mai na nona rarawa kei ira na nona itokani vakapolitiki ni sa mai takali e dua ka yacana tu ena Fiji Labour Party ni tuwawa ena buturara ni politiki ena noda vanua. O koya e a dua vei ira na tauyavutaka na Fiji Labour Party kei vuniwai Timoci Bavadra, ka lewe tale ga ni nona matanitu ena gauna ka mai vuaviritaka kina o Sitiveni Rabuka ena 1987. Ni oti, e a qai laki tauyavutaka tale ga o Tupeni Baba kei ira na nona ilawalawa na Social Democratic Liberal Party, se SODELPA, ka se tiko ena gauna oqo na isoqosoqo ruarua vakapolitiki oya. Era vakaraitaka mai na dau veiqaravi ena veimatalotu ena noda vanua ni era sa vinakata me sa tauyavu me vakaduri ena noda vanua e dua na itikotiko ni veivakacokotaki, me ra vakacokotaki kina na sa vakaleqai ena waigaga ni veivakamatenitaki. E kaya mai na isoqosoqo ni lotu vaKarisito e Viti, na Fiji Council of Churches, kei na kena peresitedi o na italatala Simeone Tugi, ni sa kena gauna oqo me vakaduri e dua na itikotiko ni vakacoko me rawa ni qaravi ira na sa vakaleqai na nodra bula ena waigaga ni veivakamatenitaki. E toso tiko ga na nodra veivaqaqai na ovisa kei na kauwai raraba ena vuku ni tikina oqo. Veimatabose era sa kauwai mai kina kei na veitabana vakamatanitu, me rawa ni tarovi ka vakawabokotaki na waigaga ni veivakamatenitaki. Kevaka sa tauyavu rawa oqo e dua na kena itikotiko ni vakacoko se kena vale ni bula beka me ra qaravi kina vakatabakidua o ira era vakaleqai ena waigaga ni veivakamatenitaki. E vakabauti ni na rawa ni toso cake sara na cakacaka ni veiqaravi ena tabana ni tei raisi ena noda vanua, na kena sa mai dola na iqaqi ni raisi mai Nailaga mai Ba, ena muaira ni noda vanua, ka ra tiko kina e sivia ni 100 na dautei raisi mai na yasayasa vaka-Ra. E kaya na chairman ni Fiji Rice Limited, o Raj Sharma, ni ra lewe 600 era sa rejista tu ena cakacaka ni tei raisi ena noda vanua, ia ka vakabauti ni na toso cake tale na iwiliwili oqo me vaka ni sa mai tauyavu tale e dua na kena iqaqi vou mai Nailaga mai Ba. E a dolava na iqaqi oqo na Prime Minister, Sitiveni Rabuka, ena mua ni macawa, ka sa na vakuria na cakacaka ni tei raisi e qaravi tiko mai ena vualiku, vakabibi vei ira era se qai laki qarava vakadua mai Vanua Levu, mai Wailevu, mai Alava, mai Nabua, mai Savusavu. Vata kei ira era vukei tiko mai na Ministry ni Teitei ena cakacaka ni tei raisi ena noda vanua. Ki vanua tani, e vakaraitaka na nona kauwai na matanitu o Taiwan ena levu ni vakatovotovo ka yaco tiko oqo ena vualiku kei China ena veibaravi volekata na wasawasa kei Taiwan. O ira na manua ka ra vakatovotovo tiko oqo era usana tiko na iyaragi vakaniukilia, ka sa vakaraitaka kina na matanitu o Taiwan kei na tabana ni veitaqomaki ni kauwaitaka vakalevu na veika e yaco tiko oqo, e vaqakoro beka ga se veivakarerei e yaco tiko ena wasawasa oqo. Era vakaraitaka na nodra kauwai ni ra vakila tiko na levu ni vakatovotovo sa baci yaco tiko oqo ena wasawasa volekati Taiwan mai na matanitu o China. Ki na qito, e vakaraitaka na dauveivakatavulici ni timi lewe vitu ni noda vanua, na Fiji Airways Sevens, ni ratou sa vakavakarau tiko. Sa matata tiko vei iratou na bibi ni itavi eratou na laki qarava, me baleta na taqomaki ni metali koula kei na itutu ni naba dua nei Viti ena vuravura ena qito na Olympics, ka ratou sa na laki qito kina ena imatai ni wavoki ni sotasota ena macawa oqo. Eratou na sota kei na timi ni Uruguay, na timi ni Merika na US Eagles, vata kei iratou na itaukei ni rara, na timi ni Varanise. Sa na qai macala yani na ituvatuva ni quarter final, na semi final, vata kei na final, ka nuitaki tiko ni rawa ni na dreta tale mai o Viti na ikatolu ni nona metali koula ena sotasota ena macawa oqo. Ena macawa ka tu mai, ni da sa qarava oti na cakacaka ni veitosoyaki kei na vakavakarau ni noda timi 15 eratou sa tiko oqo mai San Diego mai Merika, eratou sa waraka tiko kina ni sa na yaco yani ena macawa oqo na timi qaqa ni Niusiladi na All Blacks, ka vakadrukai Igiladi ena ikarua ni nodrau valataki vanua ena kai 24 kei 17. Sa na gole tiko yani kina na timi ni Niusiladi, rau na sota kei na timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians mai San Diego, ena mua ni macawa eda sa vakanamata tiko kina oqo. Ena noda vanua, e vakaraitaki mai ena itukutuku ni draki mai Nadi ni dau makakoto na ituvaki ni draki ena noda vanua, ka sa malumu sobu na bati ni cagi tokalau cevaceva, ka soli tiko na kena ivakaro ena macawa sa oti. Ia ena rugurugua na lomalagi, tau vagauna na uca. Ena Vuasuva kei Nausori, Nausori, Korovou, e yaco yani ki na tailevu ni siga. Mai Serua, Namosi, Naitasiri kei na Lomanicolo, e Tailevu North, ka vaka kina ena Ceva kei Bua, o Macuata kei Cakaudrove, e soli tale tiko ga yani kina na ivakaro ni cagi kei na draki, na yatu Lau kei na yatu Lomaiviti. Na veiyanuyanu lalai era ciri wavokita na yanuyanu o Viti Levu kei Vanua Levu, ena liwa tiko kina na tokalau cevaceva, seuseua na wasawasa. Ka na sega ni veisau na draki ena dei koto na kena ituvaki. Ena Vuasuva kei Nausori, rugurugua na draki, ka na tau vagauna na uca me laki yacova na siga Vukelulu kei na siga Lotulevu ena macawa oqo. Na veivanua tale eso ena rugurugua na draki ka tau vagauna na uca. Qori kemuni na turaga kei na marama, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Mudremudre mai Lagito, Kalau ena kena sera ka dua veisenikau, au qai nanuma na luvei keirau ni ra sa mai biu vakadua vei au. Isa le, isa le, ia sa vo ena veisiga kece, au tubera na iolo, tauvei koya na tagane, warai na nona toro me vaka na kai, ia volici ena boto. Na luvemu drau na kena mata vinaka ni dau tau mai na uca qai uli a matana sa qai dua cina ya jia ka rarawa ni warai na ivakaruru e se bau voli rawa. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na siga ni solevu kei Viti, na Fiji Day, ena yabaki oqo 2024, eratou na cicivaka tiko na Ono Foundation USA, Ono Kadavu. Eratou na cicivaka tiko ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai na ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds, ka sa nuitaki na nomuni veitokoni qo mai Santa Rosa, California. E vo tiko na stall, na bolabola, e a 700 na dola dua. De vinaka mo ni veitaratara yani vakatotolo me vakadeitaki tu na nomuni bolabola ni o ni lai via vakayagataka mo ni volivolitaki, se o ni lai tawana ga na nomuni bolabola. Ni qai tukutuku yani ena Fiji Day USA. Fiji Day USA, qo na email, fijidayusa@yahoo.com. Mo ni vakadeitaka yani kina na nomuni stall. Ni nanuma ni 700 na dola dua na stall. Ena ika27 ni siga ni vula tiko ga oqo, sa na vakayacori tiko kina na nodratou soqo na turaga kei na marama ni Naudeude Levu mai Kese, yanuyanu o Naviti, ena yasana o Ba. Oya ena macawa tiko ga mai qo, na Kese Day, na ika27 ni Julai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu seretaka mada yaqona. Sa ivaya oqu, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti eitou ina weaka ni eitou na sega ni serea e rusa. E ivuga vei na ulumatua ena noda vatalai tani mai vei Tamana. Mo ni sa ila e ve sara weaka na itubutubu ni vua tavatava. Na nodratou sere na matailawalawa ni Ovini Baleinamau, na Caucau ni Delai Seatura vakavoui, eda rogoca tiko ena sigalevu edaidai, mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. E dua na sere me ratou votai tiko kina na ilawalawa oqo o Tia Turner Savuilagi. Tia Turner Savuilagi. Sa cola vina, ratou vakarogo tiko yani ena Southern Highlands, New South Wales. Mai Australia, eratou vakanuinui vinaka tiko ena soli ni vanua kese, sa vakarogo oti yani ya ena ika27 ni siga ni vula o Julai, ena macawa mai Kue. E sega ni matata vakavinaka, e caka tiko mai dela ni yavu na udeude levu, se caka tiko yani Lautoka, se laki vakayacori sara tiko mai New South Wales vei ira na wekada era tiko kina. Ia na soli ga, na soli ni kese, ni koro kese, na Kese Day, na ika27 ni siga ni vula o Julai. E nuitaki na nomuni veitokoni ni qai laki duavata yani kina vei iratou na itaukei na udeude levu ena ika27 ni siga ni vula o Julai. Sa vakayabaki niu vosota voli tu, tagi na moku kei na bula vuvu. Mai vesuki au tu na noqu itutu. Niu tinadratou na gone meu na veisusu. Isa na peni au a kila, tamata rakorako vakaturaga. Sa mai vesuki ena vakailala. Gunu na lasa keitou biu tu ga. Veivakarau buka ni yakavi sobu ga. Ratou tagi na gone meu vagalala. Bogi ni noqu moku ratou dau kila. Isa na cava nomu cala. Yabaki waluwalu ni Kirisimasi mai, o tagi niu raici iratou na lalai. Isa Turaga, cava nodratou cala? Me ratou isulu mada, sega tu na kakana. Yakavi sobu ko yaco mai ki vale, ratou tagi na gone niu baci moku tale. Sobolei peni, na cava noqu cala? Me kau mai vei na isau ni kakana? Mataka cake meu kau ki vale ni bula, au reguci iratou na luvequ yadudua. Sa na biu beka noqu vale vakadua. Isa lei pia ko se qai yabaki rua. Toso mai me meitou sa na veitatau. Ko ulumatua mo sosobitaki au. Lomani rau na gone me vakataki au. We ni noqu moku sa na mai rawai au. Moceta mai meme au sa na liu qo. Sa bera na tagi kei na veika eso. Isa lei Jiova noqu itavi ni sevo. Se ra lalai na gone au sa mai leqa qo. Ko mai tagi toka e yasa ni noqu loga. lagilagi au na dau maroroya. Noqu yalayala au na dau karona. Ki bulu se ki lagi au na dau maroroya. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. voqa ni ua kei Davetatabu e liwavi au tu na ceva mai Kadavu. Na Bauchini na koro au domona. Dra saumi na vunisa ni maravu tu na toba, dra qoli na bulou e dela ni majimaca. Na sulua na sasalu i mino ni vigaci rawa. Bula vinaka Chiatana Savuilagi ena Mission Ground. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai na Mission Ground mai Lautoka. Vakabula tiko mai qo Laisa Qoli Rokosawa kei kemuni na duavata tiko mai ena sigalevu edaidai. O, vakavinavinaka tiko mai qo e dua na marama, o Sera Tupou Kubunavanua. E rua ga na vosa e cavuta mai. Vinaka, vinaka. Sa vinaka tale ga yani vei kemuni. E nuitaki ni o ni bulabula vinaka tiko kei ira na makubumuni. E nuitaki ni siga vinaka tale tiko ga vei kemuni edaidai. Siga Tusiti ena noda gauna e Viti, noda gauna San Francisco, sa qai tekivu na macawa ena siga Moniti. Au rogoca na itukutuku a kacivaki ena noda vanua, a tauria na bogi na itukutuku ni nona sa mai biuti keda o Doctor Tupeni Baba. Au nanuma tiko na nona italanoa na turaga oqo ena nona se qai biuti wainika mai. Rau lako mai vakaveitamani. Ena gauna ya rau soko mai ena dua na takia mai Wainika, mai Tawake, e voleka sara yani ki na ucu ni potu mai Udu Point. Rau soko mai na veitamani ena dua na drua me rau yaco mai ki Taveuni. Sa mai sobu tu e kea o Tupeni me curu e bure ena koronivuli mai Niusawa, koronivuli lotu mai Niusawa. Kainaki ni ra vuli veicurumaki kina. Cauravou, na gone yalewa, kei ira tale ga eso na wekada, na Idia. Era siro tiko mai cake, mai delana mai cake ena nodra itikotiko ena loma ni yanuyanu o Taveuni. Era lotu tiko mai kea, era vuli. E tukuna o Tupeni, Siga Tabu ra dau taubale i Somosomo ena William Cross Memorial Hospital. Ra lako yani kina, ka ra lako sara ina valenilotu na William Cross Memorial Church. Veisiga Tabu. Taubale yani, taubale mai. Dredre sara na bula me vaka na veikoronivuli curu e bure. Vakarau rogoci tiko oqo na italanoa kei Ratu Kadavulevu. Ni sa oti e 100 na yabaki, da vakarau vakananuma tale ga ena yabaki oqo. E viavia mataqali vata ga na dredre ni bula era sota kaya na vuli mai kina. Ia na dela ni dredre ya era rawata kina e vuqa sara na isolisoli vivinaka. Tupeni ni sa biuti Niusawa mai, rawata na veitarogi, gole yani ki Davuilevu na koro dredre ni lotu Wesele. E laki tiko mai kea, ka sa qai dewa yani ki na koronivuli torocake, ka laki saga na curu ena university. Ni oti mai na university e gole kina ki vanua tani, lesu tale mai. Sa mai veiqaravi tale ga ena University e Viti, ena University ni Ceva ni Pasifika. Dewa tale ki na vuli torocake, a veivuke sara ena vuqa na vanua. A lesu tale ki Niusawa na turaga oqo, ka laki talanoataka kina na dredre ni bula e a sota kaya vei ira era vuli tiko mai Niusawa. Me vakatataki ira ga, me vakayaloqaqataki ira ena vuli kei na sasaga ni vuli yalomatua ena gauna dredre. E rawata vakavinaka o Tupeni na nona vuli. Sa mai rawata tale ga na itutu vaqasenivuli. Tekivu ena lecturer, sa qai laki yaco sara tiko oqo na gauna mai takali kina oqo na nona bula. Sa tiko ena itutu vakaprofesa, Professor Tupeni Lebaivalu Baba, na turaga ni Wainika mai Tawake, ena yasana o Cakaudrove. Au rogoca ena yalobibi na nona sa takali na turaga oqo, sa yaga sara vakalevu vei keda, ka vakabibi ena veituberi ena vuli me baleti keda na iTaukei. Dua na sere mo ni votai kina na wekada ni sema tiko mai, eda na cava ena 2 na kaloko, ena vo e 15 na miniti me 2, e rogoci kina ena iotioti ni gauna ena siga nikua, na itukutuku ena noda vanua, mai vanua tani, na itukutuku ni draki kei na itukutuku ni qito ena noda vanua. Sere tarava mo ni votai tiko kina na wekada ni duavata tiko mai qo, ni vakatudaliga tiko mai, o ratou na veibuni nei Sera Tupou Kubunavanua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakarorogo mai. vakaivu, na sumi yaqona vakaivu, caca reburemu o qele ni gone mai vanua. Ra gone yalewa veiveisau a kedra roka. Lutu ki ira tu a binikos, lutu ki ira tu a binikos. Sa veisau a kedra roka gone yalewa. Ra caura vuku a gunu yaqona yacova siga. A yagodra sa caca livaliva, a yagodra sa caca livaliva. Ra sa diva kedra vakayakavi ga me ika. Sa maumau a vuso ni u, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kina vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa maumau a vuso ni u, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kina vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa maumau a vulagi a bilo lelevu. Ra vakaluvuca tu a yatemu, ra vakaluvuca tu a yatemu. Sa maumau a vulagi a bilo lelevu. A vakatawase sa bolebole o tavale. Rau sa duri rau veicaqe, rau sa duri rau veicaqe. A vakatawase sa bolebole o tavale. Sa mai cava tu a soqo levu ni yabaki. Sa vakarau gole o Ranadi a bilo lelevu sinai yani. Sa mai cava tu a soqo levu ni yabaki. Sa maumau a vuso ni u, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kina vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa maumau a vuso ni u, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kina vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. A vakatawase sa bolebole o tavale. Rau sa duri rau veicaqe, rau sa duri rau veicaqe. A vakatawase sa bolebole o tavale. Sa mai cava tu a soqo levu ni yabaki. Sa vakarau gole o Ranadi a bilo lelevu sinai yani. Sa mai cava tu a soqo levu ni yabaki. Sa maumau a vuso ni u, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kina vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa maumau a vuso ni u, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kina vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Ni bula vinaka. A vakadeitaki mai ena bogi na itukutuku ni rarawa ni sa qai vakacegu vakadua o Doctor Tupeni Baba. E a vakadeitaka mai na itukutuku oqo na iliuliu ni Fiji Labour Party, o Mahendra Chaudhry, ka vakaraitaka mai na nona lolosi o koya vata kei ira na itokani nei Tupeni ena isoqosoqo vakapolitiki ka vakalewena, ka tiko tale ga kina, ka ra sa mosita na nona takali na wekada oqo. O Doctor Tupeni Baba e a bau dua vei ira na tekivuna na Fiji Labour Party vata kei vuniwai Timoci Bavadra, ka a lewe tale tiko ga ni Bose Yaco ena gauna ka vuaviritaka kina na matanitu nei vuniwai Bavadra o Sitiveni Rabuka na Prime Minister edaidai. A qai laki tauyavutaka tale ga, a dua vei ira na tauyavutaka na isoqosoqo ni SODELPA o Tupeni Baba ya na Social Democratic Liberal Party. Era sa vakaraitaka na lewe ni soqosoqo ni veimatalotu vaKarisito na Fiji Council of Churches ni ra sa gadreva me sa tauyavu e Viti e dua na itikotiko ni vakacoko me baleti ira na sa vakaleqai ena waigaga ni veivakamatenitaki. E kaya na italatala Simione Togi, na peresitedi, ni sa rairai kena gauna oqo me tauyavu kina me rawa ni vakadeitaka na noda sasaga taucoko ena kauwaitaki ni waigaga ni veivakamatenitaki kei na vakacaca sa yaco tiko kina oqo ena nodra bula vakabibi na itabagone. Sa gadrevi vakabibi sara e dua na itikotiko ni vakacoko vakaoqo me baleti ira kei keda na lewe ni vanua. E vakabauti ni sa na qai toso cake na cakacaka ni tei raisi ni sa dola tale oqo na Fiji Rice Mill mai Nailaga mai Ba. E dua na iqaqi ni raisi sa dola oqo mai Ba ena mua ni macawa ena yasayasa vaka-Ra. Vakaraitaka mai kina na kena iliuliu ni matabose o Raj Sharma ni nuitaki tiko ni sa na qai toso cake na kedra iwiliwili na dautei raisi mai na 600 me sa na toso cake na kedra iwiliwili, ka vakabauta ni sa na qai gumatuataki sara na cakacaka ni tei raisi me da tea ga na keda e Viti ka da volitaka tale ga mai na noda volia tiko mai vanua tani. Levu na mataqali raisi sa kune tiko oqo e Viti Levu, na mataqali raisi ka yacana na paddy, ka nuitaki tiko ni na toso cake na rawa ka ena 25 na pasede. Oya ena loma tiko ga ni dua na gauna lekaleka mai qo, na gauna ni tatamusuki ena 2025 ki na toso cake ki na 2026 ena 1800 na tani, ka ena 2017 e nanumi ni sa na laki yacova sara o Viti na 2230 na tani raisi ena dua na yabaki. Ki na qito e vakaraitaka o Osea Kolinisau na dauveivakatavulici ni noda timi lewe vitu ki na sotasota ni Olympics mai Varanise, ni e tiko na itavi nei Viti ka ratou sa kila tiko na cauravou ni sa kena gauna oqo me ratou na viriviri ba matua kina baleta era tiko tale eso na matanitu era via kovea tani vei Viti na nona itutu vakajabeni ena qito lewe vitu ni Olympics. Sa rua oti kina na nona metali koula ka sa lako yani kina oqo me laki taqomaka ka dreta tale mai na kena ikatolu. E kainaki ni sega ni rawarawa, ia eratou sa vakanuinui tiko, eratou sa vakayacora tiko na cakacaka taucoko eratou nanuma me ratou vakayacora me ratou vakarautaki iratou vinaka kina na cauravou. Ki na veiyasai vuravura, sa toso tiko na veivaqaqai me baleta na sasaga me labati kina na peresitedi vakacegu mai Mereke o Donald J. Trump. Ena dua na bose ka vakayacori mai Pennsylvania ena mua ni macawa, na bose ni vunau ni veidigidigi ka na vakayacori ena vula o Noveba. E a lauvana kina na turaga oqo, e calati koya, e lautaga vakalailai na daligana, ka kainaki ni dua e mate, ka ratou lewe vica na mavoa ena soqo oqo ena vuku ni sasaga me vakamatei na turaga oqo. Era vakaraitaka na tabana ni veivaqaqai ni sa toso tiko na nodra vaqaqai me kune o koya ka vanavana, me rawa ni mai lewai, me rawa ni qai macala kina na veika e baleti koya ni sa matata na kena itukutuku. Ki na draki, e dau maka koto na draki ena gauna oqo, dina ni rugurugua ka tau vagauna uca ena so na gauna ena Vua, Suva kei Nausori, me yaco yani ki Korovou, ki Tailevu, mai Serua, Namosi, Naitasiri, kei na colo ni veiyanuyanu lelevu, Viti Levu kei Vanua Levu, ka vakauasivi ena colo kei Tailevu ena loma ni vanua, Naceva kei Bua mai Vanua Levu, o Macuata, o Cakaudrove, na Yatu Lau, na Yatu Lomaiviti, o Kadavu kei na veiyanuyanu volekata. Seuseu tiko e rawa ni voravora na wasawasa, ia sa malumu na cagi mai na kena ka da rogoca tiko ena macawa sa oti ka soli tiko yani kina na ivakaro ni cagi kaukauwa. Na Vua, Suva kei Nausori, e vakaraitaki mai ni dau maka na draki, ka na rawa beka ni tau na uca, ia ena vinaka tiko na draki ni veitosoyaki kei na cakacaka ena noda vanua kei na veiyatu yanuyanu ena veiyasai Viti. o ni sema tiko mai. Qai draki vinaka tiko ni vakatasosoko, e rawa tale ga kina na sasalu kei na qoli, kevaka eda gadreva ni se tu vinaka oqo na kena draki. Oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa ka tuvu ka tatuvutuvu na domo ni vucu, ni vucu, ni vucu. Rogo na dredre na domo ni sere. Tou gole mada, tou lai sarava. Ude ni yabaki, veilasamaki. Ra kaci mai, tou mai qai. Ude ni yabaki, bogi edai. O cei e dabe ni veirawai? O cei e leve rawa na kasere kua na leve? O cei e leve rawa na kasere kua na leve? Sa ka tuvu ka ka tuvutuvu na domo ni vucu, ni vucu, ni vucu. Rogo na dredre na domo ni sere. Tou gole mada, tou lai sarava. Ude ni yabaki, veilasamaki. Rogo yawa na ivakatagi. Toso mai, ude ni yabaki. Totoka dina ni veitemaki. O cei e leve rawa na kasere kua na leve? O cei e leve rawa na kasere kua na leve? Sa ka tuvu ka ka tuvutuvu na domo ni vucu, ni vucu, ni vucu. Rogo na dredre na domo ni sere. Tou gole mada, tou lai sarava. Ude ni yabaki, veilasamaki. Sa yakavi, rogo na kaci. Tu vakarau me tu i na dali. Sa tawase tu na yabaki. O cei e leve rawa na kasere kua na leve? O cei e leve rawa na kasere kua na leve? Sa ka tuvu ka ka tuvutuvu na domo ni vucu, ni vucu, ni vucu. Rogo na dredre na domo ni sere. Tou gole mada, tou lai sarava. Ude ni yabaki, veilasamaki. Ra kaci mai, tou mai qai. Ude ni yabaki, bogi edai. O cei e dabe ni veirawai? O cei e leve rawa na kasere kua na leve? O cei e leve rawa na kasere kua na leve? Sa ka tuvu ka ka tuvutuvu na domo ni vucu, ni vucu, ni vucu. Rogo na dredre na domo ni sere. Tou gole mada, tou lai sarava. Ude ni yabaki, veilasamaki. Rogo yawa na ivakatagi. Toso mai, ude ni yabaki. Totoka dina ni veitemaki. O cei e leve rawa na kasere kua na leve? O cei e leve rawa na kasere kua na leve? Da vakavinavinaka vakalevu. Ia, bulabula toka na domo i Seruserevi. Na noa keirau a sota kei Apenisa Rakanace. Ena mua ni macawa eda rogoca tiko kina na nona mai talaci na wekada, Epeli Ratuva. O ira kece oqo mai na siti ni Vitiri, mai Vuniyavu, ena koro na Korovou. Tiko tale ga kina na neitou tuirara levu. Da vakavinavinaka kevaka e vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai. Na nuitaki ni da sema tiko vakavinaka. E dina ni sa mai voleka sara oqo ni da vakacavara na noda gauna ni sota kei na sema ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai ena noda vatavata. Au sa nanuma meu sa vakamoce, keirau sa na vakamoce yani ena siga levu edaidai. Na vakanuinui vinaka vei Seru Matakiviwa. Seru Matakiviwa, vinaka vakalevu na veinanumi mai ena siga levu edaidai. Sa vakadewataki lesu tale tiko yani na nomuni vakanuinui vinaka ena siga levu edaidai. Kei kemuni na sema tiko mai Viti, e vaka kina ena veiyasai vuravura, mai Australia, New Zealand kei Cook Islands. Bula vinaka Torika. Eda na qai sota tale ena sala ni kakaburaki vata oqo ena siga ni mataka. Yacova na gauna oya, ni sa moce. noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.